Di prensa, comunidad di Aruba cu ta siguiendo nos awe mainta, un feliz mainta, danki pa atende na e conferencia di prensa. Parti di maneho di Ministerio di Asuntonan Economico semper ta pa busca mas pilarnan economico y por diversifica den economia di Aruba. Nos a identifica hunto cu sector y hunto cu Departamento di Asuntonan Economico na principio di e gobernacion cu e industria creativo tin un potencial grandi, tin hopi hende activo caba den e industria creativo, den asina yama e orange economy, y nos ta mira cu tin un potencial pa sigui desaroya e industria aki, y pa e motibo aki Ministerio di Asuntonan Economico a desaroya un policy pa stimula e orange economy. y tambe a busca mas stakeholdersnan pa coopera pa busca un un expansion di e industria aki. Den e sondeo aki nos a yega for di e sector cu e pregunta semper cu mester di mas capacity building, mester mas conocimiento, mester financiamento y asina ey nos a drenta atrobe den un partnership importante cu un di e stakeholdersnan ku nos ta nos ta gustumá di traha kuné ku tur stakeholder, ku gobièrnu ta koperá kuné ku ta Credits Aruba i nos kier anunsiá awe huntu ku Credits Aruba ku nos ta bai kuminsá ku e Creative Business Academy. E Creative Business Academy ta un proyekto ku a originá di parti di Credits i ora huntu ku gobièrnu, gobièrnu aloká fondonan i Credits ta bai ehekutá e proyekto aki. E proyekto aki ta bai duna Personanan ku ta aktivo den e industria kreativo òf esnan ku kier ta aktivo den e industria kreativo e posibilidat pa prepará nan mes mas profeshonalmente, siña kon pa manehá un negoshi i haya tur e skillsnan ku bo mester pa bo manehá un negoshi efektivamente. Nos ta hopi contento cu awe nos por anuncia e Creative Business Academy hunto cu Credits y hopi agradecido na Credits pa coopera cu gobierno riba e proyecto importante aki. Y aki un rato lo mi bay introduci señora Nathalie Harms cu ta e representante di Credits Aruba pa splica un poco mas over di e colaboracion y over e Creative Business Academy. Y e biaha aki tambe e proyecto aki ta bay hunto den cooperacion cu Cadushi Festivals cu ta un parti practico y aki un rato señora Carina Wever lo bay splica over di e proyecto aki con nan dos ta tie in together. Mi kier pasa palabra un rato pa señora Nathalie Harms di Credits pa e splica un poco mas over di e Creative Business Academy. Masha danki. Masha danki. Un bon dia. Mi nomber ta Nathalie Harms. Mi ta branch manager di Credits Aruba. Credits Aruba tin mas di shete aña activo na Aruba, dunando sosten na empresarionan chikito y local, asina stimulando e sector empresarial na Aruba. Nos a logra nos meta den esaki dor di no solamente ofrece productonan financiero manera microfinanciamento, pero tambe den forma di guia y programanan educacional. Den e kuadro aki Credits a forma e parti importante di desaroyo importante den stimulá i tambe diversifiká nos ekonomia. Manera nos tin un proyekto konosí e AgriFund, unda ku nos a kolaborá huntu ku gobièrnu di Aruba pa tambe ofresé programanan edukashonal pa e sektor i tambe finansiamentu adaptá na e sektor. Na 2021 kaba Credits a introdusí un préstamo spesífiko pa e creative industry. Esaki a pasa na Boneiru i tambe na Hulanda, ku tabata un préstamo na 1%. I den e mesun manera Credits Aruba awe ta anunsiá ku nos ta kere den e potensial i desaroyo di e sektor kreativo di Aruba tambe. I p'esei awe nos ta anunsiá e programa Creative Business Academy, ku ta un programa ku awor spesífikamente desaroyá pa e kreativonan ku ta aspirá pa habri nan propio negoshi òf ku ya a kuminsá kaba pero ku ta deseá di ekspandé nan negoshi òf nan konosementu di negoshi. E programa Creative Business Academy ta un programa di dies siman bou guia di un dosente ku lo enfoká ariba desaroyando bo propio plan di negoshi i bo plan finansiero. Adishonalmente lo tin diferente seshonnan ku lo duna informashon di e proseso di habri bo propio negoshi i tambe kua ta tur e formanan di negoshi ku bo por eskohé p'e. Tambe lo tin topikonan importante manera traha bo plan di merkadeo una bes ku bo ta start up bo negoshi. E biaha aki tambe nos a inkorporá un parti práktiko, e ta un kolaborashon huntu ku Kadushi Festival, unda ku Carina Wever lo splika aki rato mas di e parti einan. Unda cu e participantenan lo haya un oportunidad pa presenta nan creacion durante e festival na december. Desde awe, of desde awor aki mes, e registracion ta habri y mi kier a haci un invitacion na henter e sector creativo pa bay riba nos Facebook page, bo ta haya un link pa registra y tuma e oportunidad aki pa inverti den bo mes y bo creatividad y bo negoshi. E kick-off di e programa mes ta kuminsá dia diesnuebe di novèmber i desde e diesnuebe di novèmber pa dies siman e lèsnan lo tuma lugá di seis or pa ocho or i mei. Mi kier a pasa e palabra pa Carina Wever di Kadushi Festival, pero promé ku esei mi kier a atrobe gradisí Gobièrnu di Aruba pa e konfiansa i e kontinuashon di un bon kolaborashon pa hasi e proyekto aki posibel i asina duna un empuhe importante pa e desaroyo di e creativonan of e industria creativo di Aruba. Danki. Yes, bon dia. Masha danki pa e oportunidad na minister y na Natalie tambe di Qredits. Ami di parti di Kadushi Festival Foundation ta hopi contento pa colabora na esaki. E festival, e fundacion ta existi dies aña caba, e aña aki ta dies aña pasa cu nos a cuminsa hopi chikito. Y den e añanan ey nos a ripara in de praktijk cu e creative entrepreneurs na Aruba ta hopi biaha keda pega un caminda y nan no ta yega na por thrive, nan ta sobrebibi pero nan no ta crece y nan no ta bira hopi successful. Tin ora door cu nan no tin e skillsnan necesario pa por run un business na e manera ei práctico. Nan tin e habilidad creativo, nan tin ideanan super great, pero ta keda pegá tòg den e parti práctico. Dus ora cu mi a combersa cu Natalie aña pasá over di nan idea tambe di e Creative Business Academy, di mes cu nos ta contento pa colaborá cu esei. Y nos ta bai haci esaki den e forma práctico cu e personanan cu ta dun mee na e training por bin durante nos festival y pone loke nan a siña in de praktijk, dus kuminsá practice alvast nan skillsnan ku nan a siña pa pa be a good business person. Dus esaki ta bai ta den e ultimo weekend promé ku Pasku. Nos lo anunsiá e fecha dentro di poko, pero en todo kaso nos ta hopi excited pa pa kuminsá ku e kolaborashon aki. Dus una bes mas danki. I ya, mi ta mi ta kere ku esaki ta algu ku nos tur ta eens ku e ta hopi importante pa ekonomia di Aruba tambe. Dus danki. Danki. Mi kier a termina e rueda di prensa pa gradeci tur hende presente y pa tur ciudadano cu a sigui nos awe mainta. Pa culmina, mi ta kere e ta hopi bunito pa wak cu bo pone na inicio di gobernacion nos a partner up cu Qredits pa pa diferente proyecto, entre otro e Agri Business Academy y e Agri Fund cu ta pilarnan importante pa e desaroyo di e sector industrial, e sector di di agricultura comercial cu ta cu pa nos mester bira un pilar economico importante y awor aki nos por haci e segundo paso di cuminsa colabora hunto riba e desaroyo di e orange economy, di e industria creativo, asina dunando nos nos talentonan local, nos artistanan e conocimiento, e experticio cu nan mester pa maneha un negoshi di un forma profesional y y yuda desaroyá e industria aki. Dus mi ta hopi agradesido na Qredits, hopi danki na señora Nathalie Harms y ful su ekipo pa pa koperá ku gobièrnu pa ku e vishon aki y tambe na señora Carina Wever pa agregá un elemento diferente na e agri na e Creative Business Academy kaminda ku ta bai tin un parti mas práktiko kaminda ku e empresarionan por por pone den práktika lokual nan a siña durante di e Creative Business Academy. Algo hopi bunita, un momento importante pa e industria creativo y mi kier a gradici tur hende pa a scucha nos awe mainta. Feliz dia.